meie leidsime vana hea rootsiaegse kõrtsi lahtiharutamise käigus raha, mille keegi oli kunagi peitnud räästa vahele. Aga see ei ole mitte kõige tähtsam see raha leidmine, vaid tähtis on see, et me saime kinnitust, et Eestis on väga palju teotahtelisi inimesi, kes suudavad midagi koos ära teha ja see ongi tähtis. Tule talgutele, leiad teotahte.